KDDI R&D Labs has developed technology for mobile devices which can help to effectively display HD video content originally intended for viewing on large, high-resolution displays. This technology can be used to enlarge the parts of the video you want to see, while maintaining the original quality. 携帯電話の画面というのはやっぱり小さいですので、その中で例えばサッカーのような番組を見たいという時には、ボールが見えなくなってしまったりとか、あとどの選手がプレーしているか分からなかったりとか、そういうことがありますので、自分の見たいところだけを拡大してみたいというようなニーズがあると思いますけども、それに対してサーバー側で大きい画面を持っておきまして、そこからある一部分を切り出して携帯の方にストリーミングで配信するというような技術です。To use this system, you press a button on the right of the screen and then select the part of the video content you want to enlarge, and this is then displayed. Instead of using video processing hardware in the handset to enlarge the picture, new video data is obtained from the server, so you can enlarge the part you want to see while maintaining the integrity of the video stream. 研究所で持っている符号化技術ですね、あとはストリーミングの技術、それから携帯でのインタラクションの技術みたいな、その辺を使って実現されています。たくさんのアイドルグループがいるときにですね、自分の好きな人だけを拡大してみたいとか、そういうような使い方があるかなと思います。KDDI R&D Labs will continue to develop and fine-tune this technology with the aim of using it in commercial services. DigInfo News.